A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada ini malam. Kembali kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala macam-macam kenikmatan, nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala waktu luang kepada kita semuanya, sehingga di saat ini kita bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musalla yang kita cintai ini. Mudah-mudahan semua amalia-amalia, kebaikan-kebaikan kita, bacaan-bacaan kita, apa saja yang kita laksanakan mulai pagi sampai siang sampai malam hari ini, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amal simpanan keselamatan kita dunia sampai akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin sampai kepada halaman 20. Kadang-kadang muncul keraguan dari sebahagian orang yang memiliki ilmu untuk menyebarkannya. Seperti ia berkata, aku tiada mengamalkan ilmuku. Bagaimana mungkin aku dapat mengajarkan mereka? Jadi kadang-kadang ujar Sayyidi Syekh Al-Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Da'watut Tamah menyebutkan kadang-kadang ada keraguan daripada para orang-orang yang memiliki ilmu agama. Nah, para ragu-ragunya ya untuk menyampaikan. Kenapa? Makanya ragu-ragu. Karena inya bepandir, aku tiada mengamalkan ilmuku, bagaimana mungkin aku dapat mengajarkan mereka? Hendak berceramah, hendak menyampaikan, hendak mengajar. Aku gen kan tapi tak amalkan lagi jarang. Kan bisa itu. Makanya ada sebahagian guru-guru nang kada majar, artinya mayu-mayu seorang aja sekolah itu nah. Kenapa ya? Karena ada keraguan. Di antara keraguan itu jadi yaitu ada bisikan hati bersuara kayak apa aku hendak mengajarkan. Aku gen belum juga beres lagi nah, aku gen banyak juga salah masih. Aku gen kada tapi tak amalkan juga ilmuku. Nah, memang ada riwayat ancaman bagi orang yang seperti itu. Memang ada hadis-hadis yang meriwayatakan tentang bila kita kada mengamalkan ilmu, kita berdahulu nang diazab. Ada hadis. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu bi ilmihi, kayak itu rasanya. Asyaddun nasi azaban yaumal qiyamah, paling bersangatan azab di hari kiamat, ujar Nabi, seorang alim, seorang nang berisi ilmu agama tapi kadang mengambil manfaat dengan ilmunya. Artinya ilmunya ini empat laluara beilmu, cuma ya Allah baterai nasional main judi umpat juga, padahal alumni misalnya lah, jangan tersinggung, misalnya alumni Darussalam jadi germu, misalnya alumni mana kah pondok-pondokan ya Allah, tapi banyak aja juga nama menguli orang nabi isi ilmu nih, atau kan terlalu jauh nang itu contohnya misalnya
Atau ya tadi kata bisa sembahyang berjamaah, alim orangnya tapi untuk bab sembahyang berjamaah tapi timbul orangnya. Itu salah satu sudah kada mengamalkan ilmu karena ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang kalihatan para sahabat, Nabi itu paling sembahyang berjamaah sudah. Artinya Nabi itu kada suah tak tinggal sembahyang berjamaah. Nah, mudah nang kaya itu itulah. Nah, kadang-kadang aku aja kata kalanggar juga aja. Aku kan kata juga nang anu aja anu pangarannya, tapi bisa juga aku aja. Nah, memang ada ancaman bila kita itu berisi ilmu tapi kita kada mengamalkan. Kayaknya aja Nabi kita bersangatan azabnya di hari kiamat. Bahkan wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, bukan apa sebutannya itu. Jadi ada perkataan pengarangnya itu bila kita nang kada mengamalkan ini berdahulu pada orang nang penyembah berhala. Nah, jadi orang nang berilmu tapi nya kada mengamalkan ilmu kayaknya berdahulu pada napa orang namanya nyembah berhala masuk nerakanya. Nah, memang ada ancaman di sini. Tetapi hendaklah dijawab pertanyaan itu dengan kalimat mengajar itu termasuk daripada mengamalkan ilmu. Nah, jadi daripada kada sama sekali ya kada seorang kada tamalakan sudah nih. Ya kan kada tamalakan ilmu nang kita kaji banyak gawian-gawian kita lagi nang samjakan misalnya sambayang duha, tak baca aja sudah bacaannya tuh sudah kelebihan sambayang tahajud tak baca aja sudah. Cuma kuring kada sembangun sambayang tahajud. Banyak kayak orang alim nang kayak itu juga. Ya, yang Allah. Sembayang duha, tahu pahalanya sudah. Barang siapa sembayang duha ini maka rezekinya akan luas ya. Mana suah sembayang duha sih din. Misalnya tentang kayak itu ya Allah kita kan. Nah, kok sakar cocok ujar seorangin kata pita amalakan dia aja. Nah, jadi ujar Imam Al-Haddad dalam kitab itu disebutkan jawabi pertanyaan itu kalau ada di hati kita. Mengajar itu termasuk daripada mengamalkan ilmu. Jadi di antara mengamalkan ilmu itu ya mengajar, yang menyampaikan. Minimal apabila kita tulah kada ta'amalakan orang nang mengamalkan, maka semua nang diamalkan orang tuh kita dapat sawabnya juga. Ya, jadi kita dahulu misalnya kada bisa sembahyang tahajud, imbah mendengar guru pengajian sembahyang tahajud itu sembahyang baik benar, itu hampir wajib digawi oleh para nabi-nabi bahari misalnya. Karena benar pahalanya mustajab berdoa. Timbul kita malam jam 2:30 kebangun mata ba'alaram jadi bunyi bayang tahajud. Dahulu kan selesai bayang tahajud Allah. Nah, bila murid kita nih sembahyang tahajud gara-gara kita namanya membayakan dahulu, maka inya mau kada mau mentransfer pahalanya itu besan kita ya juga. Cuma bedanya kayak ini, kalau duit ya kalau duit benda dunia kalau kita transfer 100.000 masuk dan duit kita berkurang. Tapi kalau mentransfer pahala itu pun kita beriakan bagi 100.000 seorang misalnya, kita tetap 100.000 pun kita tetap kada hilang pun kita. Nah itu kalau misalnya bila kita nang membaca Yasin, nanti kita nih tahlil kita ya Allah sedikit nabi tahlil untuk almarhum Fatimah binti Tampulu Haji Buhari binti Haji Sulaiman, kemudian ada pulang Haji Darmansyah. Nah kita baca tahlil, udah pun baca aja. Habis ampunku kena pahalanya aja. Ada. Semakin kita membaca mengirim makin banyak orang, tetap orang tuh dapat pol dapat kita bang, dapat juga sama pol juga. Ada kena hadisnya tuh kita. Nah minimal kita mengajarkan itu termasuk mengamalkan ilmu juga, karena ilmu itu disuruh diajarkan. Kada boleh kita pengarannya ilmu itu gesan seorang aja. Walaupun ujar ulama kita kada amalkan masih sampaikan ya. Nah cuma biasanya tuh bila kita tuh mengajarkan ilmu inilah mengisahkan misalnya sembahyang berjamaah, ilmu tuh kita menuntut di hati kita ini supaya kita sembahyang berjamaah juga.
Coba japian tuh lah. Mani anak. Subuh lah. Subuh kan sembahyang subuh. Bila malandau bangun abah siram. Pasti kita berdahulu bangun. Pasti kita hati-hati. Bila kita ini menyuruh orang mengaji, pasti kita mengaji juga. Mudahnya disuruh tuh nah. Jarang ada orang menyuruh wara tuh cara menggait itu jarang. Biasanya ilmu itu kan yang menuntut inya timbul barajin. Nah, ini ilmunya gitu menuntut inya supaya kita berdahulu menggawi. Nah, dan orang-orang yang mengajarkannya tetapi tiada mengamalkan masih lebih baik daripada orang yang tiada mengamalkan dan tiada mengajarkannya. Orang mengajar tapi kada mengamalkan itu mendingan daripada orang mengamalkan kada mengajar kada. Ya nah? Lebih baik kita sampaikan, ya kan? Karena itu lebih baik daripada kita menggawi sudah kada, apalagi nyuruh orang kada juga. Bagus kita menyuruh orang terserah orang naik. Situ pang menggawi aja. Tak baik daripada kita parai orang parai. Nah, nanti. Nah, jadi cuma ya tadi biasanya tuh bila kita menyampaikan ilmu, bila kita dimamadahi orang, biasanya kita tagawi ya. Tagawi aja kena. Kenapa ya? Karena ilmu itu menuntut supaya kita menggawi gitu. Minimal ujar ulama bila kita dalam menyampaikan ilmu kada tak amalkan sebelum kita meninggal dunia kaina kita tak amalkan aja ilmu tadi itu tak amalkan kecuali kita dasar bujur ditakdirakan orang yang kada baik menyuruh wara tapi menggawi kada apa dalam Quran tuh ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Hai orang-orang beriman, ya ayyuhallazina amanu, lima taqulun, kenapa kalian mengatakan sesuatu yang kamu kada perbuat? Kabura maqtan indallah, besar dosanya di sisi Allah Ta'ala. Itu ujar ulama, kalau kita itu menyampaikan ilmu, tapi dasar bujur sama sekali kada suah menggawi, dan kita sampaikan harus menggawi kita, itu karena tuh. Misalnya jerulun nih lah. Nih malam nih nah sembahyang tahajud, bagus nih Ramadan nih nah puasa, bujur-bujur Ramadan 10 bulan Ramadan. Sekalinya ulun ini kada suah puasa seumuran. Ulun kada suah. Tapi bila menyampaikan bayang berjamaah, jangan kada berjumatan, sembahyang Jumat ini. Seumur hidup ulun kada suah sembahyang Jumat, maka ulun tuh karena besar dosanya. Tapi jadi Imam Nawawi kalau kita menggawi biar sekali yang kita menyuruh orang misalnya sekali barang kita menggawi nih itu sudah katakan hukum lagi sudah. Apalagi kita memang gawian kita sudah. Dulu kita bacaan pernah kalau terjadi tuh sekalinya lagi jadi kaum masjid dari jadi kaumnya orang jadi kaum juga jadi Mbak Ampe jadi kaum ini lalu kada tapi aktif lagi. Artinya kan jadi kaum itu biasanya kita kewajiban ya Allah. Kewajiban zuhur, asar, maghrib, isya, subuh misalnya 5 waktu, umumnya 3 waktu maghrib, isya, subuh. Nah, ini kita jaga bujur nih. Jangan sampai kosong ya Allah. Itu lalu apa ngarannya tuh? Karena kesibukan benar bilang alih benar orang berbacaan kadang-kadang mulai anu nih jaka kita tuh lah pina mulai dah timbul gitu. Nah jadi pas orang minta baca tertinggal dilanggar di masjid kita tinggal gitu jadi panitia kayak apa nih kawakada masih dulu minta berdua belum ada lagi sorangan namun berdua pak aja kada kaum gaji kami cukupnya dikit aja nah mai sorangan aja enggak itu jauh ulun angkat tangan aja sanggup ulun nah ampe jadi ulun santai lagi ya berdudi-dudi ke masjid. Ada aja sudah petugasnya sudah ulun cuma mencariakan cuma tetap aja sembahyang nih cuma kada lagi nang hulu azan kada lagi sudah santai ikhlas bertinggi sudah. Apa munang bar itu lebih ini kuliah dia nanya. Guru nih sudah mengaji jadi mulai gambut tulah nang yang tanya jungkang sekali 2 kali rabah pekandaraan menyampati supaya salat maghrib di masjid.
Nah, tetap bila tak kesakitan betis bakal serabah tetap aja jadi imam. Sambil marang-orangut di hati nih, apa ada yang jadi imamnya sini kenapa? Nah ya kan tetap ikhlas ya kita, itu tuntutan sudah sampai nah itu lalu pengarangnya kata pinang lagi tuh nah sejak abe dudi nah, jadi ada nang anu pae aja pian baca ayat lah, ada ayat Quran, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, sungguh dosa besar orang nang menggawi tapi orang nang menyuruh tapi kada menggawi. Nah, jadi pian tu jar kada lagi sudah wah ini kayak behadi, kada lagi sudah kena dosanya sebab nah pengaruhnya tuh menyampaikan tapi seorang lambat terus. Jadi ulun itu hok sudah sembahyang nih, sudah mulai sekolah pesantren bahari sembahyang sungsung sudah. Cuma yang ini kada lagi nah kayak karena kada ada beban juga sudah. Bukan ulun kada menggawi kada cuma ya santai lah istirahat kita lagi kalau kada ada beban lagi sudah. Nah dikira orang tuh artinya seorang tuh nah pengarannya tuh kada menggawi nih padahal menggawi ya cuma terlambat pada nang biasa nang kayak itu. Nah jadi padahal nang diuji Imam Nawawi bila inya tuh menggawi biar sekali tetap orang tuh sudah dianggap mengamalkan ilmu. Nang dilaknat itu kalau kita dasar bujo kerja menggawi bayang duha bagus kisah sambayang berjamaah terus padilat sambayang berjamaah disampaikan disuasin lagi sampai yang berjamaah lagi. Nah ini karena tuh udah boleh itu kan laknat kena. Nah, jadi mengajar itu jadi lebih baik daripada kada mengajar. Karena ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam man da'a ila hudan kana lahu min ajri mislu ujuri man tabi'ahu manittaba'ahu la yanqusu min ujurihim syai'an wa man da'a ila dalalatin fa'alaihi minal ismi misla asami manittaba'ahu la yanqusu zalika min asamihim syai'a. Barang siapa mengajak kepada petunjuk, membawa orang sembahyang, membawa orang yasinan, membawa yang baik-baik nih sampai berjamaah misalnya, maka pahala seperti orang yang mengikutinya dengan tiada mengurangi pahala mereka sedikit pun. Jadi kita dapat pahala seperti pahala orang-orang yang mengumpati kita tadi itu. Berapa banyak orang yang mengumpati kita, itu kita dapat. Misalnya kita sorangan aja, tapi kita membui orang dapat 5 kalimanya itu dapat kita badatan pahalanya. Nah ujar guru dahulu, ada mesti kita nang membawai, nang dapat nih, kita nang menyiapkan tempatnya, kita nang umpat menyumbang gasan bayar listriknya, kita nang bayar leadingnya, nang mana kita umpat bahagian daripada petunjuk nih, kebaikan nih, kita dapat juga. Nang membayar, nang menyumbang bahari berapa orang nang wah ini rame langgar, wah ini rame masjid sudah. Sidin kada umpat berdakwah, cuma menyiapkan tempatnya, sama juga dapat juga nilainya. Semua nang hadir-hadir tadi itu dikirim pahalanya lawan sidin juga. Nah, tetapi Nabi apa sambungannya pulang, barang siapa yang mengajak kepada kesesatan maka baginya dosa seperti dosa orang yang mengikutinya dengan tiada mengurangi dosa mereka sedikit pun. Tapi bila kita mahuluakan orang nang kada baik, ya kah? Kita ini sudah dapat dosa sudah, ditambahi lagi dosa orang yang mengumpati kita. Dosa kita kada berkurang, tetap pol. Ditambahi pulang dosa orang nama iringi pulang. Ini ngarannya dosa jariyah. Nang dosa jariyah, nang bahaya itu kita kayak inilah. Kita membui sekali aja. Misalnya maaf misalnya kita jalan mana? Kita jalan nang nih Pembatuan. Lain jalan Sungai Salak, lain jalan sebelah sana. Jadi jakawan, wah ini tahu lah ini ramai ini, kamu anak apa sini aja ini banyak binian nang ini aja. Nah, tapi jangan aku dinyuruh lah aja, aku sekali ini jangan lagi aja. Sekalinya tiap malam pas itunya. Imbah itu membuka kawanannya pulang. Imbah itu membuka kawanannya pulang, kita ada lagi menjadi kita. Jadi nang kita bawa ini ampihannya sudah, tapi anak cucunya kekawanannya mengiringi terus. Kita nang paling banyak dapat dosanya. Kita nang paling banyak dosanya.
Pas mati kita nih kainannya, ya Allah. Membawi orang kebaikan tapi ada, tapi membawi orang nang kejahatan suah sekali membawi orang belima berjalanan aja, tapi bepandirna di motor itu rami tau lah di sini nih, kamu hendak menjablay sini nanya aja. Dikira begayaan aja, esaknya diilangi orang. Biasa buju diamalakannya. Kenanya boleh rami kan rami di baru ada ini. Nah, kita ampih membawai sudah. Inya nang kita bilang belima tadi ampihan juga sudah. Tapi nah itu bahayanya tuh. Itu ngarannya Yusa Jariyah tadi. Ijulun bahari itulah mungkin maaf misalnya nang kayak nang HBI misalnya itu kan hotel pang cuma misalnya hotel-hotel nang itu mungkin bahari halus benar. Nah, jadi kada tahu ini begenang siapa yang bahari nama manunya itu tuh karena aja dapat terus pahalanya tuh. Pahala dosanya maksudnya kayak itu. Nah, jadi makanya kayak kita langgar nah kayak umpat nang baik-baik aja sudah. Bila ada orang yang mau luakan nang kada baik tuh diumpat jangan. Karena kita dosanya. Dah aku bayarinya nah berapa gan artisnya. Nah 3 juta cukuplah aja. Nah, imbah kita ampih pindah kita rami pak aja. Babian pindah barami karaoke pian. Wah ini rami di tiap pengantinan. Wah namo pian kalau bari mau luakan ya aja alhamdulillah rami kampung kita aja. Bungol banane tangannya. Nah, kita makan kada lagi sudah. Sampai turun temurun. Nah ini jadi kita bahaya. Nah, jadi ujar Nabi kita siapa nang menunjukkan satu kebaikan. Man da'a ila khairin kafailihi. Siapa yang membawa kebaikan seperti menggawinya. Berbalikannya bila membawa yang kada baik kayak menggawi kita. Padahal kita kada menggawi harau kita dapat dosanya terus. Nah kayak itulah kita nih. Jadi hadis Nabi kita ini menunjukkan supaya kita itu berbawaan. Subuh, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa sampai bilihat. Lebih pada 40 guru kayak apa aja. Tambahi pulang la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin la ilaha. Nah, dapat sesap amanam kita sudah. Sesap ini berapa pahalanya? Amunnya masjid 2 sap. 3 sap. Amun kita nang Allahu akbar la ilaha illallah sembahyang subuh nih. Allah sembahyang sunat. Kadide lagi orangnya. Astagfirullahaladzim min kulli dzambin azim la yaghfiru dzunuba illa. Berdua aja orangnya. Allah. Berdua nang tadi ini dikitannya kita. Kada banyak kita berpahala. Jadi ujar ulama walaupun ada sebagian menyebutkan paling abdal sembahyang itu di awal waktu. Di awal waktu paling abdal sudah. Ya, di awal waktu tuh pas azan sampai kadalawas sembahyangan itu yang paling abdal. Kecuali ujung ulama apa ya kita menghadagi jamaah supaya abdalnya tadi itu bertambah walasnya tapi belum berjalan sampai nang ya qayyum 40 kali. La ilaha illallah al-malikul haqqul 100 subhanallah bihamdi. Nah, lambat ya orang tuang di sana subhanallah di lain Allahumma shalli ala Muhammad Allah. Di sini masih hai la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin la ilaha illallah. Tapi banyak orangnya. Nah, banyak itu mengganali pahala. Karena kita ini ahli sunnah wal jamaah itu tuh ujur ulama diantaranya yaitu kita ini kada mau amalan surangan bebawaan hadangi kalau ada nang mandi junub kah nah dituntung ngam je kada jadi ayak melanggar aja kada jadi sama sekali. Jadi kita bedangan tuh bagus saja cuma jangan juga sudah matahari timbul sebijian sudah masih hai la ilaha illallah al-malikul mubin misalnya imamnya melandau imamnya orang sudah nang para jemaah hanya bangun ya itu dah sudah seadanya aja lagi habis waktu kena. Nah bebawaan tuh bagus, bebawaan yang baik-baik. Nah, karena generasi kita ini kita ada lagi sambung orang. Nah kita dikubur tuh mengitik aja lagi jagurna kiriman banyak sudah, banyak kiriman. Kenapa ya? Bebaik langgar kita, bebaik jemaahnya. Siapa mau luakan bahari aja, lagi ketuanya si Anu aja. Nah kan masuk dua itu lagi bandaranya si Anu aja. Lagi si Anu bahari. Jadi orang anak buah ini mana rusakan aja lagi. Kenapa ya?
Ya tadi tuh Bang, supaya kita nih memikirkan akhirat gitu nah, bebawaan. Karena kita ini malah mun amalan surang kita nih kada cukup sako. Sedangkan ongkos kita di akhirat ini banyak. Ongkos kita di akhirat ini nih ke abadal abidin selama-lamanya. Umur kita ini hanya mulai bisa sembahyang misalnya hanya umur 30 hanya mulai bisa sembahyang bujur. Mulai umur 15 tahun sampai umur 29 ini bilang balang kambingan aja. Nah anggaplah kita ya kekurangan kita. Mulai 30 nih sah sembahyang kita. Tapi ya tadi kurang dikurangi lagi karena belum lagi ada ria, nang ada sombong, kurangi pulang. Gesan mengongkosi kehidupan kita yang kekal selama-lamanya. Cukuplah kita surangan nah. Kada cukup. Makanya umat bahari itu 600, 700, 300 isinya ibadah aja berataan. Tapi buahnya tuh kada menerima amalan orang. Kita ini keistimewaannya umat Nabi Muhammad ini jadi ulama bujur ya kita sedikit tapi kiriman banyak. Nah banyak kita nih bebawaan dari si anu. Jadi kita kawa ambil ampun orang tuh kawa. Kayaknya menimbang kisan langgar misalnya anu ini selama lampu nyala, selama masih ada nih semua selama langgar diisi aja kebaikan, nang menyumbang semen bahari, nang mencatnya, nang bayar ininya nih itu dapat terusnya. Nah itu kita keuntungannya tuh. Kayaknya mungkin kada tahu kayaknya tahun 2050 bisa jadi masjid ini. Siapa kagina anunya ya kalau misalnya tuh banyak orangnya perumahan hibak kan manusia banyak nih jadi kota banyak baru nih. Nah beramai. Jadi kita sudah ada lagi sudah. Kira-kira pian tahun 2070 ada jak lagi leh. Nah ada lagi sama. Nah tapi jangan malaikat nih Peji nih Pak nih wah ini rame langgar pian wah ini jadi masjid banyak orangnya ada pesantren pulang sinang sembayangan ke sininya ada tahu ya kita yang menanam jasa berdahulu kan kayak dulu nang bahari itu orang menanam nang apa asam napangannya kasturi itu kenal pohonnya yang lah itu nang menanam tuh bisa kada merasai buahnya bisa kada merasai sebab ini nih tuha benar tadi tuh pohon 70 tahun umurnya tuh arwah nininya si anu menanam dia. Nah bahari kada tarasai sih tapi mbah berbuah banyak banget buahnya sakarom nama jatuh bahari yang Allah nang bila angin ribut mendapat membawa belum lagi warik belum lagi burung baru lagi ini banyak banget pahala nah kayak itu kita nih untungnya menerima amalan daripada nang lain-lain sehingga banyak kita simpanan kayak barang siapa meninggalkan mengajarkan ilmu sedangkan dia ahli ilmu rahun majar padahalnya alim dan orang di sekitarnya sangat memerlukan pengajarannya tentang kebenaran dan dakwahnya kepada Allah Ta'ala maka ia mendapat ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila orang alim kada majar orang parlo orang kasihan imamnya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Juga tapi bacaan lagi kada kau lagi sudah. Kada ada guru pas ini. Ada sidin jar guru ada udah kami nih. Kata mereka langgar. Sidin surangan aja di rumah. Nah. Kena bibinian ulang salah-salah bacaan Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin apa misalnya salah-salah nih baca surat Kamilah ujungnya milak warna gitu tinggal misalnya. Nah, jadi andainya maksudnya guru dah mengajar sidinnya sidin bayang ke lain aja sidin anu aja. Nah, bahaya itu napa ya? Jahil orang sekampungan gara-gara sidin dapat ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, apa aja Tuhan? Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa-apa yang bacaannya itu telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang jelas dan petunjuk setelah kami menerangkan kepada manusia dalam kitab. Mereka itulah yang mendapat laknat Allah dan mendapat laknat semua makhluk. Ini ayat ini diturunkan kepada orang Yahudi asalnya. Orang Yahudi.
Orang Yahudi ininya nang mana nang pina malah lain pada agamanya ditutupinya, kada diliungnya, kada dikisahkannya, terutama kisah Nabi Muhammad kada dikisahkannya. Nah, kiasnya ya ini dakun nyampaikan kebenaran, padahalnya tahu sian orang ya kah banyak nang kada bisa sembahyang, banyak nang kada bisa berwudu, hendak kayak sembahyang tapi kada bisa, hendak kayak kamu sikit ada bisa aja kayak apa anu bacaannya aja. Nah maka kita dah kita nak melajari betawar bolehlah guru ujar guru pamangkih bahari jar Kiai Haji Mahfuz Amin ujar sidin akhir zaman ini jesin kita nang betawar mun bahari orang belajaran ke rumah guru. Nah guru mahadang di rumah ya Allah guru mahadang di rumah betangan murid belajaran. Wah ini pian lahir akhir zaman aja sidin. Wah ini mun kita kada nang datang kita nih mahadangi di rumah parai kada yang datangnya mau kada mau jasidin kita nang bakalah bila kita nang kada datang ada nang datang kina ada nang datang orang lain nang datang kina baik Islam masih mengada Islam lah nah. Tahunya ini dibawainya hutanginya duit ayo harus bayar pian ini nama nang garing barinya tapi kayaknya bila nang hari Minggu ya ke situ aja nah apa nah sekampungan kami minta izin mulai sini ini ada tangan buat anak jadi tangannya wah ini bisa nggak pak kita inya bermodalnya menawari kita menghadangi di belakang belajar datang ke rumah pray bisa dilajari. Nah, kita nandang ada oh ini bubuhan itulah bubuhan nang aliran nang keras nih. Ini buat nawarinya, ini gratis. Bukunya digratisakannya. Ustaz, kami mau pengajian di Masjid Pian boleh enggak? Apa namanya? Kada usah dibayar Ustaz, kada usah pokoknya gratis. Tapi kita pelajarannya tuh nah. Haramnya. Enggak boleh. Ada pahalanya bayasinan tuh amang banyak buangin duit dia. Ini dalilnya nah Rasulullah ada kasuah bayasinan ya suatu parayam kita sudah. Dia ada lagi bunyi nang la ilaha illallah dia ada lagi itu dah. Nah kena diudaknya pun kita nang ajaran-ajaran ulama bahari ini diudaknya kena dalilnya nah buktinya nah adalah suah Rasulullah nangkanya dalilnya Rasulullah bang sudah dadanya bahari wahini aja nah ada. Nah, jadi orang-orang nang nih ini aja. Napa nih abahnya kita mahaulkan ini nih tanggal ini bulan awal Maulidnya abahnya mahaulkan arwah nini nih. Dosa genanya. Sampai juga aja. Maka tahun tadi mahaul kita. Hanya aku dapat sampai aja. Nah, pihan dah. Sian nang dikuburna mahadang-hadang. Parai aja. Kayak begitu nih mahir dikirimin mahirna dikirimin. Kita yakin aja sampai. Kenapa ya? Karena ujar Nabi kita inna buka Nabi kita waktu itu melihati kubur ya Allah sekalinya ada orang nih aneh tabang ya Nabi kurma nih pohon kurma anunya nih dehatnya andak sini dua buah kubur ini sedang disiksa ini gara-gara namimah ini gara-gara bakami kada berasih andaki wahai Jabir nih palapah kurma jadi dia masih Jabir kisah apa ya Rasul mudah-mudahan ya Nabi selama inya kada karing mudah-mudahan apa ngarannya tuh nih diangkat siksanya dalam kubur ini ini daun kurma munnya masih basah ya Nabinya ada manfaat daun kurmanya ada bacaannya ada tasbih cuma kita kada mengerti Nabi berharap tasbihnya daun kurma tasbihnya batu itu akan mengangkat siksa orang dalam kubur. Bagaimana jadi Imam Syafi'i kalau ujar Imam Nawawi kayak apa kalau bacaan kita asli Quran asli tasbih subhanallah la ilaha illallah itu makinnya ya lagi nah kenapa amunnya kada sampai kalau usah lagi sama kipayah karena seminggu payah itu isinya doa Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afiyafun ya Allah ampuni dosanya ampuni ya Allah maksudnya sekarang kita rubah doanya siap pada ya Allah mudahan mayit ini masuk neraka mudah-mudahannya disiksa dalam kubur pasti sarik nang keluarga napa mendoakan kayak itu kan sampai juga kalau ente kada sampai juga napa ikam sarik jangan didoakan abahku nang kayak itu ya sarik
sampai berarti doanya nek. Nah, jadi ya kayak itu Bang. Jadi bila orangnya tuh bertawar, buahnya bertawar. Jadi kita gak ada masalah. Yang penting kebaikan yang kita warakan. Yang penting kebaikan kita warakan. Karena di akhirat, bila kita meninggal dunia, merasa itu hasilnya. Gitu. Kemudian sedikit lagi. Dan sabda Nabi SAW, iza zaharal fitanu. Nah ini jar Nabi. Au qala al bid'u wa suba ashabi falyazharil alimu ilmah. Paman lam yaf'al bizalik, paman lam yaf'al zalika fa alaihi laknatullahi wal malaikati wan nasi ajma'in la yaqbalullahu minhu sarafan wala adla. Apabila nampak fitnah, kejadian-kejadian yang menyalah-nyalah banyak sudah, atau bid'ah dan dicela para sahabatku, mulai disambati orang sudah sahabat-sahabatku, jar Nabi nih, maka hendaklah orang alim menzahirkan akan ilmunya, sampaikan kebenaran, jangan berdiam. Maka apabila ia tiada melakukannya, berdiam, sahabatku disambati berdiam, agamaku kada diamalkan berdiam, bibinian muka aurat berdiam, lalakian kada sembayangan kada dia memedahi lagi. Siapa nang kaya itu jan Nabi, maka atasnya mendapat laknat Allah dan laknat para malaikat dan laknat seluruh manusia, dan Allah tiada menerima ibadahnya yang wajib dan yang sunnah. Masya Allah, ancamannya luar biasa. Zaman-zaman bila kita nih melihat keadaan rusak, kita berdiam nang alim nih, kita nang kada diterima Tuhan ibadah. Nah itu jadi maka mana nang isi ilmu ya kah, kada kau berdiam intinya tuh. Nang mana nang tahu padahi kita melihat kawan sembahyang misalnya bergara-gara kayaknya muncul kopiahnya bayang. Teng bunyi HP. Halo ya. Nah ini nah, kita diga sembahyang, sudah orang bulikan, mas saya apa ngaran ini, kita ini sembahyang nih haus susu, kada boleh 3 kali jatahnya, ini pun jangan sampai berturut-turut. Nah jadi mau batal kita ada boleh, yang kaja ada boleh kaja, ini ada boleh, apalagi halo aja, jangan membalas SMS dalam sembahyang kan kada boleh. Nah jangan misalnya, nah jadi kita padahin kayak itu tuh misalnya tuh lah, atau sembahyang misalnya bergara-gara ya anak-anak bapak menurut orang tua sama kayak itu. Nah misalnya tuh ya Allah, nah jadi kena salah berudu terbalik-balik rukun wudunya kada sempurna, nah itu perlu nang tahu madahin nang kayak itu kan masih orang alim, kita nang tahu sedikit mah benar, nah apakah kita padahin supayanya bisa tuh. Kemudian sambungannya kaina insyaallah adab seorang hamba kepada Allah. Nah habis sudah masalah adab menuntut ilmu, kembali kena adab nang lain kita bicarakan, yaitu adab seorang hamba kepada Allah, kepada Tuhan kita. Kayak apa kita lawan Allah Ta'ala nih, adab kita lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada beberapa sifat-sifat yang perlu kita tanamkan terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala kaina insyaallah. Nah ya kita nih alhamdulillah yang jadi pas menyalajur aja kita nyaman ya lah. Bila ada nang pinanang apa namanya kegenangan arwah abah, arwah nini misalnya dah tampul orangnya banyak ya lah. Nah, tampul orangnya banyak. Jadi kita tahlil untuk almarhum yaitu Haji Darman Syah bin Awal ini minggu tadi ini juaranya nih anjak sidin alhamdulillah. Nah. Kemudian Fatimah binti Tampulu, nah ngaran orang Bahari inilah bahasa kita Tampulu ini mumpung bang Yola. Haji Buhari bin Haji Sulaiman. Nah kemudian kena insyaallah kita ini bulan Sapar kalau sudah lah bulan Sapar sudah nih bulan Sapar Arba Mustamir itu aruba akhir bulan Sapar. Nah di sini dalam kitab sini apa ini orang Bahari itu sudah mulai Bahari sudah. Jadi Arba Mustamir itu ujar ulama telah turun bala. Nah, bala ada setahunan itu diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala berapa 24.000 rasanya 24.000 bala untuk dibagi kemana-mana kena wancana diturunkan nih. Maka ulama-ulama Bahari maulah amalan gawian menyambutnya nih supaya jangan kita kanak-kanak kanan nih. Di antaranya kalau biasa digawi itulah sembahyang hajat. Nah, ini ada jadi sini gawiakanlah sembahyang hajat maghrib. Nah imbah itu membaca yasin salamunnya 313 kali
Ya la, salamun qaulam min salamun qaulam min rabbir salamun, itu betul, itu 313 kali. Itu hanya doanya ada di sini kan, mungkin saya pakai nama ya Ustaz Rizika sama imamnya kan. Nah, jadi supaya apa ya, selamat pada taan kita ya, itu amalan-amalan orang baharin nanti itu mustajab diamalkan ya, sembahyang hajat, baca surat kamilah misalnya, atau baca yasin yang tadi salamunnya baik itu surat kamilah isya tuh kira-kira isya itu sudah bayang hajat, surat kamilah ada baca yasin, salamunnya lain yasinnya 313 salamunnya aja menghidupakan amalia orang bahari. Nah, mudah-mudahan selamat sehat pada taan kita ya kan, mudah-mudahan panjang umur pada taan, amin ya rabbal alamin. Ila khudun safar Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.